Nansi ke lencwadi ibangele isankxwe kwi-ANC ijoliswe ngqo kusihlalo wekomiti yonyulo iveza okokuba uCyril Ramaphosa, uGwede Mantashe noBejani Chauke bathenga ivoti kule nkomfa yakutshanje ye-ANC. Kodwa ke unobhala jikelele wale komiti uvakalisa okokuba le ncwadi yomgunyathi. Kaloku kuvakala okokuba uThabang Mdletshe olilungu le-ANC KwaZulu Natal nguye obhale le ncwadi, kodwa kuvakala okokuba kwakhona ukhabela kude lo mlomo. The Electoral Committee did not receive the letter via an email or normal means of communication. We picked it up from the social media WhatsApp groups, and one of the members of the Electoral Committee dropped it in our WhatsApp group, and we decided that we need to attend to it as if it is true. ANC KwaZulu Natal itayizungena kwaungena kulo mcimbi wale letter. We normally don't engage on things that don't exist. As we stand now, there's no truth in the matter. The letter is fake. The letter is fraudulent. The letter is written by faceless people whose intention is to undermine the democratic process of the African National Congress. Hlalutyo ezopolitiko uvakalise okokuba amalungu e-ANC angaxolanga ziziphumo zale nkomfa yama-55 kazwelonke ye-ANC maweze nobungqina ngaphambili xa benengxaki. This kind of allegations are divisive. They've got a potential to create problems in the leadership. Kanti ke uThabang Mdletshe selebhalele ikomishoni yonyulo ye-ANC ngelithi akazani nanto nale ncwadi. Abongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.